Oke, apa yang ada dalam bab 2? Macam contoh beginilah. Bab 1 itu kita ada seorang Sumendak tapi kita tengok dia dari jauh, bah. Siapa yang Sumendak ini ya? Kan macam oke jadi atau siapa ini Tanah Kuagu ini ya. Tapi hari ini kita mau mengenali hati budi itu Sumendak. Untuk mendekati dia lebih dalam. Halo guys, guys, kita berjumpa lagi dalam video kali ini guys. Dan hari ini guys kita mau sambung untuk bab 2. Oke, bab 2. Hari itu bab 1 kita sudah habiskan. Oke, jadi hari ini kita mau sambung lagi bab 2. Oke, apa yang ada dalam bab 2? Bab 2 ini kamu tahu kok guys, macam ini cerita dia. Kan bab 1 Nina. Perniagaan dan persekitarannya, sekeliling dia. So itulah dia ada itu persekitaran umum dengan tugas itu kan. Tapi kali ini guys, macam contoh beginilah. Bab 1 itu kita ada seorang Sumendak tapi kita tengok dia dari jauh, bah. Siapa yang Sumendak ini ya? Kan macam oke jadi atau siapa ini Tanah Kuagu ini ya. Tapi hari ini kita mau mengenali hati budi itu Sumendak. Untuk mendekati dia lebih dalam. Ini kita mau mengetahui kilang itu lebih dalam. Macam mana operasi dalam dia, macam mana cara-cara dia mengeluarkan barang itu, apa bahan-bahan mentah dia semua, macam mana proses dia. Jadi itulah cerita kita hari ini guys. Bab 2 ini mengisahkan apa yang ada di dalam sebuah kilang itu. Dari A to Z ya guys. Oke, jadi itulah yang kita akan belajar di sini nanti. Pengeluaran ini. Oke, jadi ini dia. Kita akan belajar 2.1 sampailah kepada 2.5 dan bab ini guys sangat-sangat menarik sebab sangat populer dalam periksaan. Oke. Jadi jom kita mengenali apa itu bab 2, yaitu pengeluaran. Maksud itu. Yang ini. Pengeluaran, oke, seperti yang kita nampak tadi. Ini tuh 2.1 ialah skop dan proses pengeluaran. Skop proses pengeluaran. Apa peranan? Oke, peranan pengeluaran. Takrif dia pengeluaran di sini. Sebarang aktiviti, kegiatan atau pekerjaan berkaitan dengan mengeluar, mencipta. Sudahlah nama dia pengeluaran kan, dia akan menciptalah mengeluar sampai dapat dia punya produk. Oke. Takrif pengurusan pengeluaran. Tengok. Suatu proses pengurusan yang menggabungkan sumber-sumber, oke, dari sumber manusia, mesin apa semua itu sampai jadi produk atau perkhidmatan. Itu ialah takrif dia. Apa maksud itu? Pengurusan pengeluaran. Kita urus sampai dapat produk. Orang dia kuantia macam mana, bahan mentah dia macam mana, mesin-mesin dia macam mana. Oke itu. Oke. Dan dia bagi contoh sini aktiviti pengeluaran. Contoh kalau yang fisikal kan penghasilan burger McDonald, penghasilan kerusi, penghasilan perabot, pemasangan pesawat Boeing kapal terbang. Dan yang kedua pula pengeluaran perkhidmatan, itu yang bukan fisikal, pendidikan, perubatan, kan, tukang gunting semua itu ialah perkhidmatan. Peranan pengeluaran. Ini kalau tidak pengeluaran, mana kamu dapat itu barang-barang di Shopee semua itu, yang makeup apa semua. Itulah itu. Jadi peranan dia menghasilkan output fisikal dan perkhidmatan. Oke, mau pergi minta cantik kau punya koko, mau minta gunting rambut kamu, pergi minta makeup, kan, dia mengawal quality produk. Dia akan kawal quality. Oke, kah tidak biskuit ini? Oke, kah tidak makanan ini? Oke, kah tidak dia punya service itu? Mengawal cost dan beberapa lagi di sini. Oke. Yang 2.1.2 ialah evolusi. Kamu tahu apa itu evolusi? Evolusi ialah sesuatu yang berubah dari zaman batu pergi zaman maklum mati ujung jari. Jadi rujuk jadwal ini jadwal dia. Oke, ini jadwal dia. Dia menggunakan tahun dan apa dia punya konsep ataupun apa yang dia telah invent, apa yang dia telah ubah suai. Oke, dan siapa orang-orang dia. Dan dia ada evolusi. Nama evolusi itulah. Kalau macam yang sejarah itu kan mungkin kamu pernah belajar sejarah itu, dia ada zaman apa itu? Paleolitik kah? Saya pun tidak ingat sudah sejarah saya. Kan
Nah, ini pula ialah dalam pengajian perniagaan ini pula kita belajar revolusi industri. Oke, dulu-dulu tidak kereta tahu. Kalau kita hidup-hidupnya ini mah ada kereta terus. Nah, jadi orang-orang inilah yang telah mencipta revolusi ini. Engine warp, oke, belum ada engine yang macam sekarang ini dulu-dulu. Oke, kemudian pengurusan saintifik. Tahun-tahun dia di sini, diorang si Frederick Taylor semua ini. Oke, korban manusia. Oke, teori motivasi. Masih ingat Abraham Maslow? Oke. Kemudian ini si Abraham Maslow ini mungkin kamu pernah dengar sebelum ini, teori keperluan yang segitiga bentuk dia itu. Menyalurkan pengeluaran, oke. Datanglah semua itu pengatur caraan linear, komputer. Nah, sampai sekarang lah kita ada apa itu? Laptop semua IBM semua ini. Dan pelbagai lagi dia punya jenama. Oke, revolusi quality. Oke. 1970-an. 1990-an. Sebab itu dia dipanggil evolusi. Dari yang begini kepada yang begini. Yang mundur kepada yang makin maju. Mengikut tahun dia. Dan sampailah kepada tahun 2000. Nah, sekarang 2021 sudah kan? Nah, ini sampailah revolusi internet. Jadi dalam sini kamu perlu ingat dia punya evolusi dia apa konsep dia, tahun dia dan pelopor dia. Bukan semua, mungkin ingat 3 atau 4 saja yang penting-penting lah. Ya nanti kita tengok macam mana contoh soal yang pernah kalau dalam bagian ini. Oke, jom sambung lagi. Tadi ialah evolusi atau perubahan lah. Oke, kemudian 2.1.3 cabaran yang dihadapi oleh pengurus pengeluaran. Oke, biasanya dalam sebuah kilang itu dia ada khas pengurus besar tahu. Dan di bawah pengurus besar itu dia ada pengurus-pengurus yang lain, pengurus keuangan, pengurus sumber manusia. Pengurusan pengeluaran ini salah satu lah dia punya apa itu? Dia punya nomor 2 bos lah macam itu. Jadi apa cabaran dia? Oke. Tengok. Peningkatan teknologi. Macam mana pula itu peningkatan teknologi menjadi cabaran? Begini. Peningkatan teknologi yang merujuk kepada wujudnya kaidah dan teknologi baru. Teknologi baru kan. Kalau kilang mau dapatkan itu teknologi baru, contohlah mengimpal kereta lah, mengimpalkan mau welding itu kerja bahaya apa itu. Jadi kalau orang biasa yang mau welding itu kereta kan dia agak lambat mungkin sebuah kereta 1 hari pun mungkin belum siap kan. Jadi untuk mempercepatkan dia mesin lah karena pakai robot ini kadang-kadang itu tidak perlukan sangat dia punya rehat dia cuma perlu maintenance 1-2 jam, oke, dia boleh bekerja 22 jam, hampir 1 hari. Oke. Jadi maksud dia untuk sebuah kilang kereta lah contoh dia mendapatkan keluaran yang bagus, quality yang bagus, dia perlu ada robot. Tapi kan teknologi baru itu melibatkan kos yang tinggi. Jadi itulah cabaran sebagai pengeluaran. Dia mau itu robot, dia mau itu yang pengimpal, tapi dia perlu dapat bagaimana dapat duit. So itu kan perlu kos. Kalau dia beli itu robot, kalau dia tidak ada duit, kalau kilang tidak ada duit, dari mana mau dapat? Nah, jadi itulah cabaran. Jadi pengurus perlu bijak mengurus sumber dana. Mana mau dapat untuk mau beli itu robot? Itu ialah robot yang bikin kimpal itu. Nah, begitu. Jadi cabaran pengurus ialah sama ada mau atau tidak. Kalau tidak, nanti kau punya kilang akan ketinggalan. Sebab lambat mau kimpal. Orang lain nanti kimpal 1 hari 20 biji kereta. Kamu pakai manusia, kamu cuma mengimpal 1 buah kereta. Nah, jadi mana yang kamu mau? Biar dengan teknologi lama tapi lambat, atau dengan teknologi baru tapi perlu duit. Itu cabaran dia. Jadi pengurus pengeluaran perlu bijak mengurus sumber dana untuk mendapatkan teknologi baru tersebut. Berusahalah kasih ubah itu dia punya sumber pengeluaran supaya dia masih mampu cover cost untuk membeli itu teknologi yang baru itu. Oke, itu yang pertama, peningkatan teknologi. Yang kedua, penekanan pada quality. Oke, sekarang ini kan orang membeli barang ini dia mau yang berkualiti tahu. Jadi untuk menghasilkan barang yang berkualiti, dia perlu ada alat atau mesin yang bagus juga untuk mendapatkan barang berkualiti. Jadi cabaran pengurus ini ialah dia mau supaya barang dia berkualiti, tapi dia perlu ada alat juga untuk menghasilkan barang yang berkualiti tersebut. Jadi itulah peranan dia pengurus itu, itulah cabaran dihadapi di pengurus itu
pengurus memutuskan untuk membeli mesin pengadun tepung otomatis menggantikan manusia agar kualitas adonan lebih baik karena tidak melibatkan sentuhan manusia. Namun, perlu memikirkan cara untuk menutup kos yang terlibat untuk mendapatkan mesin tersebut. Dia mau itu mesin mengadun itu supaya macam yang lebih cepat, lebih berkualitas, tidak disentuh. Tapi dia perlu kosbah. Jadi itulah cabaran itu pengurus pengeluaran. Dia mau kualitas bagus, tapi mesin diperlukan. Itu. Oke, yang ketiga, isu penjagaan alam sekitar. Ini apa ini? Dia merujuk kepada tanggung jawab sosial sebagai pengeluar. Kadang-kadang bila kita ada sebuah kilang ini kan, contohlah kilang kereta kah, kilang minyak kah kan, sisa-sisa besi kah, sisa minyak yang dibuang itu kan, dia berbahaya kepada alam sekitar tahu. Jadi untuk itu pengurus perlu memastikan yang sisa-sisa itu sebelum dilepaskan ke sungai kah, keluar kah, dia bukan dibakar begitu saja sebab dia mencemarkan alam. Jadi pengurus perlu memastikan sisa kumbahan itu perlu dirawat. Untuk merawat itu dia perlu alat khas. Alat khas itu bukan free, dia perlu dibeli. Jadi kalau katakan pengurus bilang DPL itu penapis itu kasih lepas saja, nanti dia kena saman lagi, teruk dia punya kesan. Mungkin kilang tutup kah, kena saman kah, masuk mahkamah, kena denda juta-juta. Itu. Jadi isu penjagaan alam sekitar ini juga merupakan cabaran kepada pengurus karena dia perlu memikirkan, saya punya kilang keluaran dia begini. Tapi pada masa yang sama dia punya hasil mesti tidak mencemarkan alam sekitar. Untuk tidak mencemarkan alam sekitar mesti ada ini alat itu. Alat itu perlu dibeli atau perlu dihandle dengan baik. Oke, itu ya. Isu penjagaan alam sekitar memerlukan kos untuk membeli. Oke. Sumber semakin berkurangan. Ini paling ketara lah akhir-akhir zaman ini. Contoh, kalau katakan kamu kilang perabot kayu. Jadi kayu semakin berkurangan. Kan? Jadi bahan mentah semakin kurang, tapi kita masih perlukan untuk mengeluarkan perabot. Jadi untuk itu sebagai pengurus pengeluaran dia perlu kreatif, mencari apa alternatif lain yang boleh digunakan untuk menghasilkan itu perabot. Contoh menggunakan korosif plastik atau bahan-bahan plastik. Itu kebijakan ataupun cabaran yang ada pada seorang pengurus untuk mendapatkan bahan-bahan mentah. Karena bahan mentah yang sedia ada semakin berkurangan. Bila semakin berkurangan semakin mahal. Takkan mau juga walaupun dia mahal. Jadi kena cari sumber-sumber lain. Oke, jadi itu antara cabaran-cabaran yang dihadapi oleh pengurus pengeluaran. Buku-buku lain dia punya susunan cabarannya agak berlainan, tapi dia punya kandungan lebih kurang sama juga ya. Seterusnya 2.1.4. Berkaitan jabatan pengeluaran dengan jabatan lain. Seperti yang saya katakan tadi, di bawah pengurus besar ini, kalau sebuah kilang kah, sebuah organisasi ini, dia ada pengurus-pengurus lain lagi. Pengurus pemasaran, pengurus keuangan, pengurus sumber manusia. Jadi dalam sini dia macam satu keluarga ini. Jabatan pemasaran ini sebuah jabatan yang lain. Jabatan pengeluaran ini sebuah jabatan lain, tapi dia masih berinteraksi. Contoh, kalau jabatan pemasaran bilang, saya mau buat tempahan begini bilangan kerusi. Dia perlu beritahu ialah ketua bagian pengeluaran itu. Sebab jabatan pemasaran ini dia hanya untuk memasarkan. Tapi dia perlu kasih tahu, jabatan pengeluaran, saya mau produk siap macam ini bulan depan. Maksud dia sudah kasih tahu saja yang dia perlu supaya dia orang ready. Cukup atau tidak? Kalau tidak, kasih overtime untuk mau kasih siap. Kalau tidak, customer nanti lari. Jadi inilah berkaitan di antara jabatan pemasaran dengan pengeluaran. Kemudian jabatan keuangan. Ini jabatan keuangan yang antara yang penting tahu dalam sebuah organisasi. Macam mana kaitan keuangan dengan pengeluaran? Kamu kasih keluar produk, kamu beli bahan mentah. Mesti kau kena tanya itu jabatan keuangan, minta peruntukan. Kamu mau keluarkan 2000 unit. Adakah peruntukan untuk kami macam ini? Sebab jabatan pengeluaran ini dia tidak tahu. Jabatan pengeluaran hanya pandai mengeluarkan saja. Sumber-sumber keuangan dia dapat dari keuangan. Jadi dia kena runding dengan jabatan keuangan. Dia laporkan keuangan berapa, membuat cadangan kepada jabatan keuangan. Apa budget yang diromok, apa bahan mentah yang diromok, supaya diromok maklum.
Nanti tiba-tiba kami mau keluarkan begini. Jabatan keuangan bilang, kamu tidak minta. Mana duit lagi? Habis. Jadi tergendala itu pengeluaran. Oke, jadi beginilah keadaannya pengeluaran dengan keuangan. Oke. Sumber manusia. Oke. Sumber manusia kamu tahu apa? Sumber manusia adalah bagian buruh, bagian pekerja. Nanti kamu mau mengeluarkan produk, katakanlah 2000 unit untuk bulan depan. Mesti kamu mau tambah dia punya pekerja atau lebih masa ada orang untuk bekerja untuk mau cover itu bilangan yang mau dikeluarkan. Jadi di sanalah terlibatnya peranan jabatan pengeluaran dengan sumber manusia. Maklumkan, kami perlu pekerja begini untuk mau kasih keluar begini. Jadi itulah kaitan di antara jabatan sumber manusia dengan jabatan pengeluaran. Oke, tadi itu ialah hubungan jabatan pengeluaran dengan jabatan-jabatan yang lain dalam sebuah organisasi. Oke, kita pergi kepada yang terakhir untuk hari ini, yaitu 21.5 proses pengeluaran. Oke, nah guys, ini ialah proses. Proses maksud dia mesti ikut urutan. Bila kamu membincangkan sama dia nyatakankah, huraikankah, jelaskankah, dia wajib ikut urutan. Ingat lagi saya punya nota itu, penerangan itu mengenai proses. Apa itu sistem pengeluaran? Sistem pengeluaran merupakan satu sistem transformasi. Mengingat kartun transformasi itu. Transformasi, dia berubah dari satu bentuk ke satu bentuk yang lain. Itu adalah transformasi yang saling berkait untuk memberikan input ditukar kepada output. Dari kayu menjadi perabot, kursi, duduk, tempat duduk, boleh tidur. Macam itu. Jadi ini ialah proses pengeluaran. Kalau dalam periksaan kamu diminta melukis sistem pengeluaran, proses pengeluaran, inilah kamu lukis begini, input, pas itu ada anak panah, proses transformasi dan output. Kemudian dia ada maklum balas di sini atas. Ini nah, kebanyakan pelajar salah ya lukisnya ini tahu. Ini anak panah dia naik ke atas, ini turun, ini turun. Berhati-hati. Kalau ini salah, maka salahlah kamu punya raja. Sistem pengeluaran. Proses pengeluaran yang pertama ialah input. Nah, input ialah semua faktor pengeluaran yang akan digunakan sama-sama proses pengeluaran. Bahan mentah, mesin pertama dan insan. Ada bahan mentah, perabot sebelum tadi itu, kirang perabot, dia perlu ada kayu, dia perlu ada mesin pemotong. Mau kasih licin itu kayu, mau kasih warna dia, melibatkan buruh semua. Jadi input adalah semua faktor pengeluaran. Yang kedua, proses transformasi. Transform, berubah. Dari besi jadi kerusi, dari besi jadi kapal. Dari pisang jadi keropok. Bolehkah itu pisang tiba-tiba jadi keropok sendiri? Proses transformasi ialah proses mengubah input pengeluaran kepada proses siap dan separuh siap. Apa itu produk siap dan separuh siap? Kalau produk siap, dia terus katakanlah susu getah. Proses terus dapat tayar. Tapi kalau separuh siap, dari susu getah proses belum lagi jadi susu, belum lagi jadi tayar. Mungkin dia baru jadi kepingan-kepingan plastik atau getah. Itu ialah produk separuh siap. Nanti dia akan diproses dulu, baru dia siap dulu. Dan yang mungkin kepingan-kepingan plastik tadi itu, getah tadi itu, tidak sebenarnya untuk tayar. Mungkin dia dibuat untuk benda lain yang daripada plastik tersebut, daripada getah tersebut. Proses transformasi, contoh mengukur, memotong, mengecat, mengimpal besi untuk jadikan kerusi. Yang ketiga ialah output. Apa itu output? Produk siap atau separuh siap. Macam tadi saya bilang tuh, kalau produk siap terus jadi tayar lah. Kalau yang belum siap itu, dia baru jadi kepingan-kepingan. Nanti akan dibuat tayar. Ataupun nanti akan dibuat benda lain. Kalau yang dari susu getah tadi itu. Jadi, output, ada dua jenis. Separuh siap dan produk siap. Ini pun juga proses transformasi. Produk siap dan separuh siap. Mengubah pengeluaran tadi itu. Kemudian, subsistem pengeluaran. Apa itu subsistem pengeluaran? Merujuk pada sistem pengeluaran yang lebih kecil dalam satu sistem yang lebih besar dan rumit. Contohlah, kalau kamu udah kilang besar yang katakan mengeluarkan kereta. Dalam sana dia akan ada store, store untuk alat-alat ganti contoh dia, atau store untuk bahan mentah. Nah, maksud dia subsistem ialah bahagian-bahagian yang kecil dalam
yang di dalam sebuah kilang yang besar. Oke, saya bagi contoh lah. Kamu ada supermarket yang besar. Dalam sebuah supermarket itu kan dia ada satu bagian sejok beku khas untuk yang makanan-makanan yang pokok macam ayam lah, daging-daging. Itu yang dipanggil subsistem. Jadi dalam sebuah kilang itu ada banyak subsistem. Bagian store lah, mungkin bagian spare part lah. Tapi akhirnya dia akan membentuk sebuah kilang yang besar. Jadi guys, sekian untuk hari ini. Kita sudah habis 2.1. Mana sudah tadi tuh? Ini. Kita sudah habis peranan. Kita sudah habis evolusi. Kita sudah habis cabaran. Ada beberapa cabaran tadi tuh. Perkaitan jabatan pengeluaran dengan jabatan lain. Dan yang tadi baru kita habis itu ialah proses pengeluaran. Jadi terima kasih karena telah mengikuti video pada kali ini. Kita akan berjumpa lagi dalam video akan datang. Jadi rajin-rajin ulang kajian nota, termasuk yang bab 1 semua. So nanti kita akan ada ujian dan pemeriksaan. Oke guys, terima kasih. Selamat belajar. Bye bye. Peace.